estamos escuchando.
Ja tenemos guanche.
blades. Bueno, antes de poner las blades vamos a pasar estos cables por allá, por otro lado. Fue este, ¿va? Ok, creo que tiene energía. Agárralos aquí, los dos así. No te pasa nada, a ver. Uno de ellos tiene así. Nomás no toco las puntas, voy por el capacitador para... Tenemos una línea abierta ahí abajo en el contactor, una sí tiene poder, la otra no. Marcos, alcánzame el black tape que está ahí.
esta caja, cuál va a ser su lugar de trabajo perfecta. Vamos a posicionarlo aquí, y que este sea su lugar de trabajo perfecto. Solo vamos a hacer un poquito más flexibles. Este tape resiste mucha temperatura y resiste mucha presión, por lo tanto va a estar bien. Haciendo esto así, va a quedar inmovilizado. Listo. Este se nos ha escapado un poco, pero este mismo lo podemos meter a la carcasa del motor o lo podemos posicionar en otra parte. Pero para este tenemos también este, vamos a sacar la carcasa.
los cables con un cincho para que en el futuro no se muevan. Es todo. Y dejo asegurar este otro para que no se muevan. En el celular tenemos que perforar un hoyo ahí. Dame un segundo más.
Ok, maestro Marcos, voy a necesitar que vaya allá abajo y prenda. ¿Sí sabe cuál es el botón de puchar?